Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór zobinor mazé yiántu mastor Mohibullah ware fúrai félai baade lóti. Tarfore e kessú héndilla ARSAr nam diyaré, Alikinor nam diyaré, hodún héndilla koumoré zulúm goríya hodún fuain accíl. Fuain hínor zoriya ar ziín niki sóiyi mani ARSA Alikin goré báiyainó kempór mazé duk faiyé. Kiyólla duk faiyé hoilé, noó ítara gorónot za, noó tará fait gorógoi, Bangladecór zobinor mazé héndilla mozulum hodún koum asé dé hínoré zulúm goijjé. Toi zulúm gorónor fore koume bordac gorí nofaré dé hísafe, ba sira haça, fottí din fottí din kiyé áñtura loi baijjar, kiyé lori loi baijjar, kiyé dolo hare, kiyé guli mari mari féler. E mara dekí dekí, mara dekí dekí ar bordac nuaiyé, bordac nuaiyé bar duniya agagorattú koume guzori baade kempór gánore cánti óiye. Kiyóre fuzir kempór gán mazé añára Ruáingga asé, oinno zagat zeén tán refugee kempór mazé burai goillé duniya agagora bodnam ói zagói hísafe. Toi koume sarir mikkáttun ziníc yíanoré mane ki milai diyaré ziníc yían thánda óiye. Toi onora hoi faro dé hotá bosór dui bosór kempór mazé Alikinor fuain thíyai no fare. Kempór mazé Alikinor fuain hoilé ze honó fatiye dóriyaré baijjiyaré gosá diyé. Toi aziya yían dase añárar gorónor báiyainde hoóiyo fare, zaniyó, beggín buzíyo. Buzí baade, koume milai di baade, ehónor thaimor mazéyo zudi héndilla zudi hodún Alikinor nam diyaré mani koumoré zulúm gorér kempór mazé, toi aijjó oinno oinno fatiye gorér, gorór dañrai taragún nohói. Zibá niki añárar hókkor tonzim, hókkor tonzimor namoré foñsai félibállai baade Alikinor nam diyaré goillé dé manúic hínoré hás gorí añáráttu hókkor tonzimor maincóttu sini fara foribó, buzi fara foribó. Ar añáráttu hókkor tonzimor maincóttun Alikinor mazé mani fuain ókkol héndilla zudi kempór mazé tulí deren hoilé, zimmadar ókkol banai deren hoilé, hítararé wada hálaf gorá foribó. Uáñra koumoré mani ki mozulum koumoré añáráttu kempó lagedde no, añáráttu lagedde Arkan, añáráttu lagedde hók. Añáráttu za gorá foredde Arkanor zobinot gorá foredde, Bangladecór zobinot gorá foredde no. Toi Bangladecór zobinot mazé tuáñra honíkka honó hórkot nogoríba. Ar héndilla zudi hórkot gorídde zudi fúnoren hoilé, tuáñrar uore añáráttu añára ekcon loiyum. Kempór zobinor bútore, kempór bútore zudi honó zulúm gorór, honó hórkot gorór hoilé tuáñráttu añára ekcon loiyum en hoiyaré. Mani héngorí añáráttun hókkor tonzimottúno mani bois ókkol diyaré, mani bidiyo ókkol diyaré, toi hámaka bair gorí diya foittó. Toi ar zegín niki ARSAr Alikinor nam diyaré foñsaibállai kempót zulúm gorédde, toi tará yían obáfodde aziya añára de dui ek bosór thiki no fari, yíanor mazé koumoré zulúm goijjí dé. Toi abar zudi añára koumoré zudi zulúm gorí ren hoilé añára Bangladecór zobinor mazé zudi thiki faijjum né, ziníc yían taráttu bicí hoité bicí baha foribó. Kempór mazé honó fati nái, kempór mazé honó Alikin nái, kempór mazé honó ki ze honó zulúm goríbo de híba honnúa manúic en hoilé híin óilde terrorist manúic, híin hóraf manúic, híin kom manúic no. Manúic híinoré zudi añára Alikinor gola lagi, héen goillé aziya añárar hóti óibo de yían taráttu buzá foribó. Koumor ham gorí óile, koumor zudi hók loi óile, koumolla zudi hotá bota jehad goríya manúic óile, jehador tonzimor bútore héndilla nahók manúic tákile honódin añára ki ói no faijjum? Añára muúmikká zai kamiyab ói no faijjum, yían nizottúno buzá foribó, hás gorí báiyain ókkol. Ehónor thaimor mazé yíantu onora só, age dase kempór mazé tuáñra thiki no faró. Ehónor thaimor mazé yó boóut boóut zagattún, kiyólla hoilé añára social mediar mazé aijja no, añára WhatsApp group táite social mediar guduride boóut báiyainde hoó, Ziya Rahman bái, onora boóut cómoye mani ki koumor biyafare sóiyi gán ziníc tulí dóro, aijja halat dóra gán asé né, hókkan hoó de íbar bútore manúic. Ehón kempór mazé abar ítara ki gorér? Alikinor nam di hodún kessú maincé hodún abar zulúm gorér. Toi endilla zudi gorér, en hoilé kempó yían cánti tákibo né? Kempó cánti no tákibo. Abar mara sira haça hodé, abar hodé kempór mazé cúru óibo. Héen hoi bicí gom gom maincé hoi aiyér báiyain ókkol. Toi añár torfóttu mesej yián diya zadde, hás gorí añár mesej san share goijjó. Kempór mazé asó de báiyain ókkol, ar kempór mazé mani zetarare zimmadar bana diyé, ek lombor zimmadarín hók halali manúic ówa foribó. Ek lombor zimmadar hín elómdar manúic ówa foribó. Ek lombor zimmadar hín Allar Rosul siné de manúic ówa foribó. Hínottú 24 gónta dawot diya foribó de hondilla, ói báiyain ókkol, tuáñra kempót mazé añárar alikínor torfóttun honóggua maincé duk fadde, honóggua maincóre duk diyé de ziníc yían zan añára nofúni. Oinno fathi oinno dhila goró goillé gorók goi. Oinno fathiré honó koume sáfot nogorér, oinno fathiré honó koume ki nogorér, lakain nogorér. Kempór bútore asé de héçe. Añárar hókkor tonzim alikínoré zehón beggúne tókain goré, alikínoré beggúne zehón ki goré hoilé mani muhábbot goré, alikínolla buli hoiyére mani koume zaga zagattú ki modot de hísafe, tuáñra kempót mazé honó ziníc zodi goijjó en hoilé, tuáñrare añára alikínottú nela diyum, ar goijjó en hoilé hítara dóri añára ekcen loiyum. Héen hoiyére añárattún ki gorá foittó, hás gorí báiyain ókkol, koumor muúntun buáic ókkol nela diya foittó. Toi aijja bídiyo íba dekílam de, bídiyo íba haçi, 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 bídiyo íba maiyafuattún ki goijjé? Foóila nekab diyaiyé, fisóttu nekabor dóla félaiye ar uldha sáttai gorí háñcer maiyafua íba. Toi ziníc iín óilde ki, taskalar moto nóiye. Sóiyi honnán, na sóiyi honnán, koume mafi nofará fán. Toi héndilla hodún koumoré zulúm goríya, aramotto zaiyaré zulúm goríbo, thíke zulúm goijjé no goré de no, zulúm thíke goijjé. Goríbar aramotto zaiyaré tindilla gala buli hoi, yíanoré endilla hoó buli hoi, abar bídiyo bana. Te ín koume ehón agagura beggúne siné zane kiyá social mediar zobana, ehón agor dóilla manúic bolod guru nái. Tétalla hoóidde hás gorí añáráttu ek lombor mazé zodi Bangladecór zobinor mazé zodi gorónor manúic zodi sóiyi gún tiki táite mone horén hoilé, endilla burai goródde koum inoré nizottú ki gorá foribó? Sássi diya foribó. Ar zodi sássi nodónen hoilé, kempór mazé abar cúru ói aibó. Mara dóra hára abar óibo, saiyó tuáñra hás gorí aññí onorár ekkán buáic dir, añár buáic sán fúni baade, kempór mazé hodún alekín goróddiya, alekínor nam diyaré hodún, alekínor namoré foñsaibállai, muúntu cúdi táikko dé, báiyain ínoré hoóidde, dui ek bosór gór bálile táki nofaró, dui ek bosór beçi fuain loi táki nofaró, zaga zaga duñri duñri táa foijjé. Yá koume sairó dhákottú ki moloi ki háfos ki mastor ókkolé sairó dhákottú hoiyaré, milaiyaré eddol eddol maramari haçahaçi nodiyaré, ekká kempór mazé cánti gorí táko buli hoiyaré, ehón cánti ziníccán Alla doya mani aigiyé goi. Te hé zagar mazé zodi tuáñra zodi abar cúru goró, hoóidde aññí honó hoóre aññí, oinno zone zendilla goríbo gorók goi, alekínor fathi buli hoi, alekínor torfóttun. Buijjó niya? Onorá ziníc yían nogoríba, zodi ziníc yían goróren hoilé tuáñra Bangladecór zobinor mazé tiki nofaríba. Ziín héndilla munafiki goródde ítararé hoóidde, tuáñra abar tuáñra beçi fuain bade tuáñrattú gór duar sokó nodekíba, hálot yían ói aiyáibo goi hás gorí, tuáñra ham diyaré fúniyo. Alekínor nam diyaré hodún zulúm goródde báiyain ínoré hoóidde aññí, oinno gúnoré nohoóir. Oinno gún de mani hondilla gorédde yían duniyaiye zane, duniyaiye hoi fare, tuáñrare gán hoóiddiya. Tuáñrare añára nize sáfot gorí, tuáñrare nize añára thókkain gorí, tuáñrare añára nize zeddúr di fari modot, héddur añára nize di. Hétallai tuáñra ocánti ór hoilé añáráttu ocánti lage kempór mazé. Hétalla tuáñrar zoriya ar hodún gom manúic duk far, gom maincé fiça hár, gom maincór ki gorér, fuzzíyan síyon roi zagói, beçi fuain raçi boni zargói, mari féler, dóri féler, haçi féler, baijjiyaré. Hétalla hoóidde Allar haccá di tuáñra kempór mazé ziníc íba bon goró. Kempór mazé ziníc íba zodi bon nogoróren hoilé, sármor muúmor zindigir mazé NNPDB ókkol diya zaibo dé, NNPDB ókkol bana zaibo dé. Kempór mazé mani alekínor nam di alekín buli hoi maincóre zulúm goródde, bisar gorí thiañ magi, fucá magi loi hádde, manúic ínoré foñto foñto guli goró. Manúic ínoré foñto foñto baijjó. Íba añárar hók tonzimor manúic no, íba óilde sur dhaháit manúic. Héen hoi añáráttu bídiyo bana zaibo, hás gorí añáráttu kilif ókkol diya zaibo. Onorá ziníc íba bon goríbolla kucíc goró. Age zendilla tuáñra beçi fuaindór sára górot dá táki no faró zaga foijjé, héndilla thaim tuáñrar muúntu abar ai zaibo goi. Hás goríyaré, añár ziníccán fúniyaré, onorá amol goríba buli aññí acá gorí, kempór mazé ziníc yían nogoijjó. Maiyafua íballá tuáñra haçi haçi bídiyo hodún aní dorgái de. Ziníc yían aró uldha ki, yían banauti bídiyo héen gorá boóut zone. Aññí boóut zagat dei, boóut gurufot aññí así. Héçe kiyé de asé mani, nobuzó de híte uldha hoi aiyér, buzó de híte mani sóiyi gán dahái di aiyér. Bídiyo hoó de íba endilla no, bídiyo hoó de íba turus. Íba haçi haçi, mani haçi féli bade aramotto cíañ diyé, cíañ di bade aramotto hoói, aramotto bogoijjé bídiyo, héen hoi maincé hoi aiyér báiyain ókkol no. Te tuáñra kempór mazé Allar haccá di, tuáñrare añára mana gorír, tuáñra ziníc yían bon goró, Tuáñra ziníc yían zudi bon no gorór hoilé, kemfór mazé tuáñra Alikinor nam di ziín munafiki hodún goródde híin, tuáñra kemfót abar thiki no faribá. Héndilla zudi gorór hoilé, añárattún dec bidecót asé dé maincóttu tuáñralla vidiyo bana zaibou dé hondilla hoilé, kemfór mazé héndilla munafek zibá gorér, munafeki ze gorér, híinoré baijja dóri dé fulicóre abar hoó zaibou hás gorí. E sulat mazé añára Alikinor fuaindóre omuk fatiye, emuk fatiye maincé endilla gorér, endilla gorér hoi social media mazé sár mottú zen abar no guzura fán. Tuáñra uciyar gorí dir, híin no goijjó, bon goró. Faille zaiyaré Arkanot gorí ze koume añáráre zulúm goijjé, ze koume añárar maa boinoré rep goijjé, koum íbar bodola loibolla kucíc goró báiyain ókkol, Bangladecór kemfót no, nizor koumoré no, nizor Ruáingga zatir uore no, ze koumoré añárattú gorá forer, koum híbaré zai goró goi. Ze koumoré gorá forer híba no gorí zudi nizor koumoré kemfor bútore táki tuáñra zulúm gorór hoilé, honódin tuáñra maf diya no zaibou, honódin tuáñra zaga yían mazé cánti no faibá, tuáñrar uore abar kiyamot ai zaibou de yían tuáñra nizoré nize báfo. Tuáñra nizoré nize báfo, ya mani gór duar loiyaré cúndor gorí dáigi lagói de, sur dhahañt ókkol dáigi goi de, híin abar góli faijjó ki harone ocánti lage de, baár decót asé de maincé to kemfót kendilla ói zargói buli hoi. Dine raite kela ziyata ziyata maincóre zurot baijjar, górot baijjar, lastat baijjar, foñtot baijjar, mosjidor bútore baijjar buli hoi nizottún uggúa boddac no aiyé de, yíanolla buli koume sairó dhákottú guzuriyaré koume ki goijjé, mani ziníc yían milai diyé. Ehónor thaimor mazé ya tuáñrar abar cúru zehón gorór hoilé, ó báiyain ókkol, tuáñrar beçi fuain tuáñra siyón no goijjó, tuáñrar beçi fuaindóre eriyaré tuáñrattú fara fara oinno oinno zaga zaga duñri duñriyaré lukai lukai táa foribólla ham íba abar no goijjó. Zudi yían bon no gorór hoilé tuáñra kemfor mazé zaga no faibá hás gorí. Añára direct hoi diyum de hondilla, héndilla Alikinor nam di zulúm gorédde manúic híinor zaga zan kemfor mazé no. Híinoré ziyán toó yíanor mazé duñrai duñrai guli maro. Kiyá? Nizor koumoré duk de de manúic íbaré añárar honó koumor ham goríya no. Hoddin híta óilde sur dhahañt, añárar koumor ham goríya maincóre tará ki foñsai félon, koumoré nisai félai don. Manúic íba óiye de Allaró ducmon, nizor musolmanoró ducmon. Héen hoiyaré báiyain ókkol añárattú hoó zaibou, onorá uciyar ói zogói kemfót asó de báiyain ókkol, ziín niki añárar hókkor tonzimor nam diyaré, hókkor tonzimoré onorá foñsaibólla sór. Héndilla manúic ín tuáñra kemfór mazé ziníc ín bon goró, ín sár mottún añára no fúni fán, no aiyé fán hanor mazé. Zudi héndilla zudi fúnir aiyér hoilé tuáñralla kemfót zaga nái. Tuáñralla kemfót zaga nái, tuáñra kemfót zaga no faibá. Hás gorí aññí onorár bái Ziya Rahman ze zendilla hoóba hoók goi, ín hanor mazé no golaiyum, kintu tuáñráre ya maná gorí didde ziníc yían zudi no fúni zudi tuáñra abar zulúm gorór bicí hoité bicí, añárar hanor mazé aiyé kiyá, añárar lombor asé maincóttu no, maincé yó sinó añára, añára aijja dinno social mediar mazé duñridde. Totálla hoóidde Allar háccati, Ruáingga báiyain, tuáñrar ekkán zan zargói hoilé añárattú fettur, añára Ruáingga kiyólla endilla ói zargói, héen hoiyaré nizottú báfani eggúa aiyé. Totálla hoóidde onoráre kemfor mazé ziníc ín bon goró, hín zudi bon no goró héen hoilé tuáñralla kemfor mazé zaga nái. Tuáñrattú abar dá foribó kemfo eri diyaré. Hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.